BJP Mass Joining Ajay Mek Kidengpon. Lakhai Koirpon Nilip MAC constituency ki perlu Akhoipota LP School Patua Klamalong Pinini Pai Inkoi Wusi ka Chiklu Surihini ra Inkoi Trowarni BJP Mass Joining Ajay Mek Kidengpon. Bangso Amay long BJP Nilim Mandal Committee Tumpen Patirpi Ponsi Agahai Bapuram Teron Mandal President Penajak May Charipon. Bangsa May long Congress APHLC Lepan ke HSDF Hasong Atum amethang a party of handing kachite kavedet penachau pini Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuleram Rong Hang Pokajan MLA Sorjerong Par Nilip MSC Pubetrong P Atumarideng along Penkado kawe bang Suri Sira bang Paruhinira bang Pokep Amulukutum BJP along Chingbedunlo Lapen alang tangpan BJP aputup lapen amaplar paveksi alang pandeng pon pemelo May along Karbiang long Kaching Tour alam the Hemprek ke hang alam the hey hui Jumisen pen Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuleram Rong Hang pen lam the than pon Ada Porpai Kep alam pen CM Dr. Tuleram Rong Hang MLA Sorjerong Par Team Karbiang long atum Hui pen nilibalong kiong dung Kaching Tour asai ing pupon lo son si Chukihula Higher Secondary School Building kimi pen ke sang langkat picnic spot Tuwar hey hui lepen ke along kaprek kiang dung asaya mu hey hui ing pupon lo. Man peng pen lumhosar po atum kachitong pon la ke Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuleram Rong Hang MLA Sorjerong Par MLA Niso Terang Pi MSC Pubetrong Pi Team Karbiang long lepen ke ong dung ki the ke ding atum chitong dun lepen ke ong dung ki the ke ding atum lepen ke BJP political party upon ki Kroya Rod asong atum ki ongdung penching room chito dun si misen pen me pachonlong nilipen Philip Tisu Pokek ola ke tum ni soterang pia ke hai pi kato hoita tum nari chada pesna lapen kita lokal misi Pubitrong pia ke hai pencenglo ie ma ke hai pidoan board chairman Samson Tiso pencenglo Samson Ingti pencenglo Dake doan abarim lapen ke boda chairman ke doan Mondol Committee Mohila Morcha Joa Morcha ST Morcha Minority Morcha T Morcha lapenan parta da local committee penceng lo pini dak cetong rap sararat ke doan aphan puthot ilitum tim Karbiang lo BJP party an sose jakong ape theje aphan na tum naga cerap naga cetodun kuen pini tim Karbiang long klebra pedang pukira atom bhat minga kloben puthot kachoro akadom pajing lo kadom ilatum jara sanding da claim ji pusita ilatum government si claim ji sarkar si claim ji council si claim ji nang ilatum batha pini tirthean kanglo je rat ke ba kangwa ya bang fu tum si ilatum jara sanding da claim ji government da tum si cari ji latum si sarkar da doji lapen ke latum si council da cari ji lapen ke sayang dengda latum si claim ji towar penceng lo kijunalang penceng lo school building penceng lo lapen hospital penceng lo lapen ang parta waring warsai sakuri bakuri penceng lo lapen ang parta ake joy pen kipi kapajir je PM waya hen ki kimpi hemso ka waya tumaphan lapen ke urundore ice cream ke lo achiklo wang non agos achiklo pelum te kandak monelo chief minister tum suri ke thom long po lapen ke dak mili bahawa kopi pima sita militer kita trip silo dan meeting dengan do joining program pensang lo kapre saya yang kira kan aju tan sang tok biglo ni lapen ke dak suri pon ke ni ko chelo lo suri si empon lo Mantula, sujong ha ke hai hoke, sita non pini ke join, APSLC lapen Congress, lapen SSDF pen parung peten dak pini, bang Suri Sira, bang Harohini bang Kera ke thoma bang piatum pini, dak alang to parti ben chigo pen
बीजेपी पार्टी में तीन कर बियान long si pini pen ke sujurong harlang si kam sayang dengan da cara pun pe selang kami ini laso polling station pen chenglong kate enta pini laso prang kami da abari nail rolling ti la pen ke no ke rolling ti alang kami ada ala Congress party pen jiwo pen BJP party long da chapao punya pen ke aku alang letum kami Congress tum da dolan ala tum kami non ki parikha por asako wali ka pegang ni la parikha joge pen long ko tak jonji asai ke dolan asida local MC itu long bondo committee la pen da ke morcha ke द्वारा तो टीम pen chimai pen MLA sujurong haralong ya ko tunji apar टीम कर बियांग आंसु से नंगे चला तो दुजे बचला किसी के तंग संथोसी तो ताके तमे हारो खारलो ini leaders tu ana tu mana pilih enjoy na social media thoklo no ansi di program ke bang suri ke thom sose abang program ke tu ala sel kali mo de mon ki bang suri thom ke thaklo bang suri ke thom sose abang program ke na join ni la so phange town holo lo bang suri si do ra na join no la so bi ke no ko nili konsensial no da mahamaya pen ko dagla nomate konsensi kan 24 ni ada ka kita na sayang tenggola beskar pianglong da dulu la sanse la pen konsensi ta kasi muni tu matha kila lo je kathar pen congress to ihu si ke chotla starar thon ke claim ya sayang teng khane tum ye ini election ka pathuga ala to man ke jongjunga le ke long ya rar phar ke claim bi ya phan kali ake ihu si congress pen special si ke la tum ke la pen la alang tum ke methan pen ang barbar na konsi la ke meng lo chelang slap pi kali magalang la sida election na chupe haia joine pen ajir polo eklai vet donta alang tum ke haile de to konon ja ko alang tum putulo jai kathar ba ang dak polo nitum ke congress pen ke alliance abile ajir popilo de pajir popilo kulong ke na tum chinno pan se ala sokul din party aja kong do ima abe ma la ke na tum ding sai chokok तो सर